Пӱӱнгі кӱнде республиканың школаларында 72 муң ӱгренҷі пілістері алча. Оларның 5 муңа чағын ӱгретчі тоғынча. Чыл сай алысчатхан программалар тоғысты уламох сидіктендірчелер. Аннаңар ӱгретчілернің узы ідӧк пӧзік паалалча. Пӱӱн ӱгретчілернің кӱні, оларны прайзын алғыстапчам. Хатығ ползыннар, пик чуртастарында чахсы прай ниме полған. Пӱӱл Пии аймаанда ӱгретчілер кӱніне чарылған алғым программа кӧрілген. Че аны мындағы ӱлгӱлер артыхтарның артыхтарын сыйыхтап пастааннар. Иди ӱгредіг устанызының алғыстазына пӱӱл киндірліг Пилтір аалдағы школаның ӱгретчізі Юлия Сагатаева турысты. Пу минің пастағы сыйығым. Мин 2012 чылдаң киндірліг Пилтірі ӧӧн школада тоғынчам. Аннаңар мындағ сигіс чылға мындағ чидіглерге чит пардым. Пістің Пии аймаанда кӧп ӱгретчілер, творческий, хыйға ӱгретчілер пістің пар, всероссийский чидіглерге читчелер. Аннаңар тадар школалар тоже улуғ чидіглерге читчелер. Хакас тілінеңер чоохтаза, пу аймахта тӧреен тілебіске алынҷа хайығ салылча. Орындағы ӱлгӱлер хакас тілін пілчеткеннерге ахча даа тӧлепчелер. Че ол уғаа нандырығлығ кирек. Мында иң аар тоғыс хакас тілін апарчатхан ӱгретчілерге теелче. Оларға чоохтанминчатхан алай сидік чоохтанчатхан ӱгренҷілерні ӱгредіп алар ӱчӱн хайдағ ла методикаларнаң тузаланарға киліспинче. Кӧбізінде пос чайаачызына ізенерге килісче. Минің хаҷан даа тузым читпинче. Мында алынҷа минің тимнел парған прай ӱс чыынды, чарир тирге. Пірсі ол, ниме, аймах темаларға чарыдылған сочинениелер. И олғаннарның ол эссе оңдайнаң пазылған аймах минің ол чатча прай, я, ниме, тоозынға пастырча тирге чарир, алай читіре пірдее кӱс албинча, ӱгретчі тоғызы прай нимені ал салча, мында кӱсті и тусты ал салча. Матлама тоғызы ӱчӱн пӱӱл Клавдия Сергеевна республика правительствозының сыйына турысхан. Ол Хакасия синінде таллағына ирт полған 16 ӱгретчі санында пол парған.